Lub sam mas yuav tham li no rau koj, hlob Nyiaj Tub nawb mog. Hnub no wb tuaj no mas yuav tuaj thov koj lub dag lub zog thiab ncauj lus mus ua niam txiv lav tshoob lav kos rau nim no txiv Ntxoov Nyiaj nkawd. Hais rau koj tias nkawd tus tub hu ua Tub Nuj no mus saws poj saws sev, tus tub kuj mus saws tau luag hais tias tsev xeem Yaj tom ub. Noj qab nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv cov tij txhua txhua tus, tsoom kwv tij kwv npawg, cov uas nyiam kawm Hmoob kab li kev cai, tshwj xeeb yog nus noj qhia cov FC na. Hnub no kuv yuav los txiav daim clip video uas yuav los mus qhia txog peb mus thov niam txiv lav tshoob lav kos ne, peb yuav mus thov li cas rau li cas na. Thaum peb muaj ib tug tub muab nyab ces peb yuav tau thov kwv thov tij mus thov cov tub tshoob tub kos, xws li niam txiv lav tshoob lav kos thiab txiv Tuam Mej Koob, txiv Lwm Mej Koob, thiab tub Phij Laj niam Txais Ntsuab los mus rau tub Tshab Phaj Laub Caws na. Ua ntej koj yuav mus, koj yuav tau npaj ib co dej co cawv nrog koj mus li kuv txiav daim video no na. Puas nyob tsev lawm txiv hlob? Ua, yog neb Sav Tub, neb tuaj los? Nyob kawg los tsev os? Yog wb kawg, tsis caiv pob? Tsis caiv os, los tsev. Ob tug me nyuam, neb tuaj ntawm no muaj dab tsi os? Tsis muaj dab tsi thiab os txiv hlob, tab sis mas xav thov koj ib nyuag rooj rau wb siv seb es muaj dab tsi no los wb yuav nrog koj thiab niam hlob neb tham os. Muaj dab tsi ces cia li tham xwb mas. Thaum koj rub tau lub rooj li no lawm ces koj rub tus txiv los zaum tuaj tog txuas, koj ho rub tus niam los zaum tuaj tog tag. Yog hais tias tus niam nws kam los zaum no ces koj yuav muaj ib co lus nrog nws tham nawb. Yog hais tias nws tsis los zaum no los kuj tsis ua li cas os. Lub sam mas yuav tham li no rau koj, hlob Nyiaj Tub nawb mog. Hnub no wb tuaj no mas yuav tuaj thov koj lub dag lub zog thiab ncauj lus mus ua niam txiv lav tshoob lav kos rau nim no txiv Ntxoov Nyiaj nkawd. Hais rau koj tias nkawd tus tub hu ua Tub Nuj no mus saws poj saws sev, tus tub kuj mus saws tau luag hais tias tsev xeem Yaj tom ub, niam txiv tom ub hu ua Tsav xeem Yaj. Yog li no hnub no wb tuaj no mas wb tuaj thov koj mus pab ua niam txiv lav tshoob lav kos, mus nres plaub nres ntug, nres xaiv nres lus, es yuav vam koj txhob tso pov tseg. Tej laus niam txiv piv txoj lus hais tias yug tij los nres kwv plaub, yug kwv los nres tij ntug. Thov koj na, txiv hlob Nyiaj Tub na. Txiv hlob na, thov koj na. Sawv tsis txhob pe os ob tug me nyuam, ib co kwv tij xwb tseem yuav pe dab tsi, ncauj lus hais xwb tau los. Tham li no rau koj, niam hlob Nyiaj Tub na, hnub no txiv Ntxoov Nyiaj nkawd tus tub Nuj kuj mus saws poj saws sev lawm, yog li ntawd peb kuj tsis pom qab thov dag muab zog, peb thiaj li tuaj vam khom luag hais tias txiv hlob Nyiaj Tub mus pab peb ua niam txiv lav tshoob lav kos, mus nres plaub nres ntug, mus nres xaiv nres lus. Yeej paub hais tias txiv hlob neb ces dej num ntau tim tom caj, qab num ntau tim tom cev los cuag li tsis paub neb tes qab tes num na. Txiv hlob mus lawm ces tej qab num hauv vaj hauv tsev los ntshe yuav yog koj niam hlob ib leeg leg lawm xwb, los koj nim no ua niam hlob kuj ho ua lub siab ntev nawb mog, es thov koj na. Thov koj na niam hlob na.